Dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, odi' neng dhunnya nèka adalah lalahan, en-maènan. Kèng tojjhuna bânnè untuk en-maènan. Jhâ' sala paham. Odi' neng dhunnya nèka serba co-ngoco. Sè nyaman, ya ta' kèra nyaman terros. Sè ta' nyaman, ta' kèra ta' nyaman terros. Artèna en-maènan la'ibun bânnè tojjhuwân odi' untuk en-maènan, bânnè, karna odi' untuk akhèrat. "Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un." Apa kakè nyangka bahwa Engko' nyipta'aghi kakè, annama khalaqnakum abathan, coma en-maènan? Enten. Ghustè Allah menciptakan manossa nèka bânnè untuk en-maènan, Pak. Kèng coma kehidupan neng dhunnya nèka padâna en-maènan, bânnè odi' ongghu. Sè nyaman akhèrat, sè nè'mat akhèrat. Neng dhunnya, walaupun nè'mat, tettep kanè'matanna pasti berakhir. Sè ta' nemmo nyaman neng dhunnya, ta' nyamana sakejjhâ'. Mon pancèn ta' nyamana nèka karna urusan dhunnya, tettep berakhir. Mungkin malarat, mungkin fager, mungkin miskin, mungkin sakè', mungkin ta' sehat bhâdhânna. Ketahuilah, dhunnya nèka sakejjhâ', bânnè kehidupan sè abadi. Lahwun wa la'ibun. Arowa tang dhunnya, dhunnya kèng co-ngoco, mon matè ta' èghibâ. Arowa tang ana' èngghi kèng co-ngoco. Mon ana'na sampèyan ta' soleh, ta' bhâkal apolong.